Amasan houbung mipite jouse nikho pha, keima min chu ahile Ningcha Kipgen. Tunia Bible chang kahin simdoh ding chu ahile Psalm 130 apat Psalm 132 chan hin sim pan inge. Psalm 130, athupi, Pakai lhatdamna kineppi. Chang 1. O Pakai, kakhuh sunga konin nahenga kataove. Kataogin ngaijin Pakai. Chang 2. Kathil thum ho jeh a ka-ogin thong hi nana beng tenin, lungna changin neingaipeh in. Chang 3. O Pakai, themmona ho hi namelchih ding hile, koiham ading jou ding Pakai. Chang 4. Ahinla, min nagenthei nadin, nakoma ngaidamna aum jing nai. Chang 5. Pakai kangah jingin kahinkhon kangah e, athusei kakineppi jinge. Chang 6. Jingkah sim, jingkah seh a, khongah ho sangin kahinkhon Pakai kangah jinge. Chang 7. Vo Israel, Pakai ja kinemin, Pakaiyin lungset longlou aneijin, Pakai koma lhatdamna thalhingset in akikhol e. Chang 8. Pakaiyin Israel chu athemmona chengse a kona alhatdam ding ahi. Psalm number 131, athupi, Chapang banga Pakai ja kingai jing. Chang 1. O Pakai, kalungthim ahaldoh jou hih hel in, kamit teni jong ahahsal jou hih hel e. Kei le kei din thil len tahtah le kidang tahtah jong kabol khoh poi. Chang 2. Ahivangin naosen anu noija abi a athip del bangin kahinkhon olheu le thipbeh chan kaumin, kahinkhon naosen kilhem thipbeh bangin thipbeh chan kaum jing nai. Chang 3. Vo Israel, tua pat tonsot geijin Pakai ja kinem jingin. Psalm number 132, athupi, Muntheng phung phattheibohna dia taona. Chang 1. O Pakai, David khohsahnan hahsatna athoh chengsepi hi geldoh jingin. Chang 2. Itobanga David Pakai ja kihahsel a, Jacob dia hatchungnungpa henga kitep ham. Chang 3. Ka insunga lut pong ding, ka jalkhuna jong kalut lou ding. Chang 4. Ka imut a kamit teni kasin lou ding, kamit geiho jeng jong kihup lou ding. Chang 5. Pakai dia mun khat kamupeh a, Jacob dia hatchungnungpa chenmun kamudoh kahsen ati. Chang 6. Vetan, hiche ding hi Euphrates a aume ti kajaovin, ja-al lou jao dunga hiche mun hi kamudoh tauve. Chang 7. Pakai chenna muna cheu hitin, akhophang bula chibai boh u hite katiuve. Chang 8. O Pakai, kipat in nacholdoh mun jon tan, nang nahin nahatna thingkong ahin. Chang 9. Nathempu hon adih ponsil bangin kisil uhen, namitheng ten kipa o thongin sam uhen. Chang 10. Nalhacha David khohsah jal in, nathaonu Samai heimangpeh lou jenin. 11. David koma Pakai thonmon akihahsel in, akihahselna sa a kona kiheimang kit lou ding ahi. Nasungpeng nachapate khat nalaltouna katohsah teitei ding ahi. 12. Nachapaten kakitepna anit uva, kahil ding kahettohsah chengse anit uleh, achateu geija atonsot tonsot a nalaltouna tou diu ahi ati. 13. Ajeh chu Pakaiyin Zion alhensa ahin, achenna mun dinga adeipen ahi. Hiche lai hi tonsot a kacholdo mun ahin, kadei jeh a hikoma kachen ding ahi. 15. Aneh ding ningtah a phatthei kaboh ding, asunga vaichate an kapeh ding ahi. 16. Asunga thempu ho huhhingna ponsil banga kasilpeh a, amithengte kipa o thonga ao diu ahije. 17. Zion a hi David dia aki khat kadotsah ding, kathaonu pa din thaomei kagonpeh tai. 18. Amelmate chu jum le ja ponsil a kasilpeh a, amavang alallukhuh pah lah lah ding ahi ati. Pathen in athu isimdoh nau phatthei eibohpeh tauhen.